Lele, Pikalan. Kanda pitharai karne ka pisa. Kali jauh na kane. Ba, ka hospital te kala ajngai nang ni. Binti aswa hang ni hadu nda de por kamu. Sister, hapsiu kat noma. Kasurkar kalau siulut iki jing separo. Namar man ka way pa ka way ka minsim ka long ka bakordor. Hagale pautri uni ubanai ki arsen wakantup ya ka Jaintia Revolutionary Council JRC wa ka Meghalaya People United Front MPUF dalai ki wa yechem wa executive engineer yang ka MEPDCL wa hamu wa khu nei daw wa chem wa ubreka le phaule KV ka priang substation da sa kudu mendathun na matrip ka boarding Wem yede wopen mi boarding na ka priang substation wa ka khatwi KV ka wopen poi boarding cha ki khat pratali ki chnong wa ha pa po ka thain khonchnong yoksi saphai nei liang ki arsen da dawa ki nau ii wopen yo no da ubreka wa thame we wo charge ya ka line khnang ME1 ithun hawiya kalam wa ki bakare ka MEPDCL da ongi wa hepor waslam mnut ki wo charge ya gani ka line nei da wa uni ubreka da sakut unama wa jam palado Neliang ii da kularu yaki wo penyo no da ubreka wathame. Ini to ipentip na presiden ke JRC Central Body u Leo Ferdinand Suyam wa u sekretari ke MPUF Central Body u Hamwer Bhoy. Sengak. Empor siap hab sengak daun ni sah. Sengak itu yok siap lah. Yang jisket ni to do repair hab do thume di hab we. Ni ba cita kat prachnong tu ke no pasmar. Kat prachnong ke. Kusuma ya. Penyang lama apa ya penyang. Habo do thume kenang yusuk di ucong ti ni le slap singap urestri lemhoi. Ha. Do wa do thume hiu ni. Do thume. Naling yo igasen Jaintia Revolutionary Council JRC. Bat ka MPUF Meghalaya People United Front. Harukat ka jingye amlang sekretari yang ka MPUF. Bat harukat hi ngakau presiden yang ka JRC. Negasiri ye chamwa u executive engineer ii yang kenika MEPDCL le benta utok wa ha wahab hagapring substation kini wa iniling yang gesen wa de cham complain dio ini gipat ba ye complain wa cham jing le benta ha hagajing dolat wa kha sagita gitan hagikat prachnong hagu wahab apa pring substation haga 11 kV kawan lagi ni gat 3 kV ni namo muku te hajin yo complain neling yong i da ye klam i wo casual wo pat ya ga tai ga lan chitai te de yo i gijin complain wo to wa bun gilan ki ulai na klo bat em giden gi prau neling yong i ga sen hi de em le gijin tho wo de bo i wo to wo pung khuit no ye gini giden ndai chaman i wo to wa wanda por slap Wana dok light hindai de thok buni i lo casual wo to wa em ubrikar hini ha gini ke office hini mo muku wo to wa man wo jam dan ne wo to de pendik u lete down ni ling i chamo i wo to wo dawano na ka MEPDCL department wo eno do wi yo ni ubrikar knang wa wo trip le ne wo charge ye light knang yo usuk te ni ling i ke sen hi Yoluti wa apok ini gi singi apok cibenai yoluti untuk wa ke department hi yong ka MEPDCL yo uni brikar kamu yo suk ini kar prachno debat de klam le wo ini benta untuk wo pat ye gilan yo setai bat yo ye le untuk wa upun bha upun mit nang wa kita gi tan stai yo ye gi uyo ye galat kamu yo he gi vitawan ki untuk wa kenang wa yo suk gino benta gijing kam woto galaj man go kam tam te niling yong igasen sechisin i to gani to ka urta kubor wu ei cheng sarkar uto open yo no yo new brikar khnang wa yo suk kini gi
wo krek le UA ye galaj le ne chas ye galaj wo hap hapo pring substitution hagani ga 33 kV but ka ulai su pring substitution le benta wo supply haga 11 kV tene ding yok ga arsen ke te don hi go message ko e go chi cha gani ga department kadang wo ye gu penyo no ya undi ubrikar wo thmai hadino desnya pi ya ga jingklam no presiden yang ga JRC hajing itu wa hajing e o khat plat li ki chnong gi wadamat hajing itu wa hajing dolat ko khak kadagam te ina kaliang i di chem ni wo i bat ka jing chem o mango ko snya sukhi andre i na kaliang i kam gi arsen ngat i wa ka jing kular hakitin don hi wa kwa i to upun man gi da kap tane liang yo o de pau i wi chem wa subdivision am hita changpung te ina na kaliang i gi arsen i do i chem ki kadang wa ka jing e yong pat ba stai yo lat no ki ne ba ka jing mat yong ki pat ba ye ka jing do lat ko khak man go ko wa ka jing do nong go kro haduk at te la dapat i hajing itu wa ka jing su ye ke belat kada kam te ina kaliang i ka arsen i dewa i naga MEE PDCL o siapa ki u kurek but ya kini kam kenang wa ki pajba ki am hapom ini ki khat lik no uyok ki ya kalat ko biak katam ga dius no tadu ite don hi naga yang i ki asen wa ledaki mleki gasen dolai dan ko do pakhat on ko daga winal guti ite please